Hola, ¿cómo estás? Hola, amigo. ¿Cómo estás hoy? Estoy bien. Y bien, ¿qué tenemos aquí? Esta es una muestra en miniatura de un vendedor de lavadora Maytag que se regaló como artículo promocional en los años 20 y 30. ¿Lavas ropa de niños o algo así? Hoy estoy en la casa de empeño tratando de vender mi muestra de ventas en miniatura de Maytag. Es de los años 20 y se utilizó como artículo promocional para los distribuidores de Maytag y así mostrar el producto. Es un artículo muy raro, no se ven muchos de ellos, en especial completos. Siempre les faltan partes o piezas y este es algo único. Espero obtener $500 por mi lavadora de muestra de ventas Maytag. Estoy dispuesto a negociar un poco, pero no mucho porque sé lo que vale. La verdad es una pieza genial. Un sujeto empezó con sus cuñados a mediados o finales del siglo XIX y, cuando apareció la electricidad, lo primero que todo el mundo quería hacer era tener grandes equipos industriales y agrícolas. De acuerdo. Entonces, ¿qué seguía? Bueno, una pequeña casa moderna llena de electrodomésticos, ¿sí? Y Maytag hizo de todo, desde lavadoras, refrigeradores, hornos, lo que sea, ellos lo hicieron. Hicieron la vida mucho más fácil al tener estos electrodomésticos modernos, ¿sabes? La gente a menudo olvida esto. Era un fastidio lavar la ropa en ese entonces. Tenían que esperar hasta fin de mes para que todos se reunieran y pasaran 1 o 2 días lavando. Estas cosas fueron geniales y si lo piensas bien, tiene mucho sentido en ese momento. Muchas ventas se hicieron puerta a puerta. ¿Te imaginas ir de puerta en puerta con una lavadora real? Sí, no lograrías nada. No lo harías. Tenían pequeñas muestras para vendedores en miniatura. A la gente les encantan y todavía las coleccionan. Esta parece estar en buenas condiciones, aunque se nota que es un poco vieja. Oh, sí. No estaba destinado a durar para siempre. Tirarías esto en el momento en que sacaran una nueva versión. Exacto. Entonces, ¿qué quieres hacer con esto? Esperaba venderlo hoy. ¿Alguna idea de cuánto quieres obtener? Creo que unos $500. Está bien, y estás orgulloso de ello, Me ¿no? encanta. Existe un mercado de coleccionistas, pero no es tan grande como otros artículos que preferiría tener por ese precio. Siendo honesto, puedo ofrecerte $200. Creo que tendrás que subir un poco si eso es posible. Aceptaría unos $300. ¿Aceptarías 225? No puedo, tiene que ¿Qué ser tal 300. 250? Es lo máximo que puedo. Estamos cerca, amigo. Casi igual. 250 es lo máximo que puedo. Eso es Es lo todo. máximo. ¿No puede ser un poco más? Me estás pidiendo que te dé más dinero, amigo. Tendrán que ser $300 o tendré que irme. Supongo que lo pasaré entonces, amigo. Estuvo cerca, pero gracias Sigo por con la intentarlo. oferta si cambias de opinión. Gracias, lo aprecio. Esperaba llegar a un acuerdo hoy sobre la lavadora, pero me dejó un poco seco. ¿Qué harás este fin de semana? Oh, lo mismo que hago todos los fines. Darle un baño a Pinky. ¿Cómo funciona eso? ¿La bañas en el fregadero o algo así? Sí, Pinky es fácil. Es mi secador. Tarda como 1 hora en secarla. ¿Pasas 1 hora secando a un perro? Cada semana. Entonces, ¿esto es lo que hacen cuando no estoy aquí? Cuando Rick no está, Cory y Chom jugarán. ¿Cómo fue tu viaje a Los Ángeles? De hecho, fue muy divertido. Fui allí. Adam Carolla tiene algunos autos increíbles. Tiene como 13 autos de Paul Newman. ¿Cuál trataba de vender? Un Ford Escort del 72, fabricado en Inglaterra, rápido. Es un auto de carreras genial. ¿Cuál fue el trato? Parece que te gusta el auto. ¿Dónde está? No pude llegar a un acuerdo. ¿Era rápido? ¿Cómo estuvo la prueba de manejo? No lo conduje. ¿No lo condujiste? ¿Por eso fuiste allí? Tenía el volante a la derecha, lo que significa que está en el lado equivocado del auto. ¿Y no puedes conducir con el volante en el lado derecho? Oh, no. Así que tenías mucho miedo de conducir el auto. Mi cerebro no puede con eso. Así que fuiste a Los Ángeles, estuviste con Adam Carolla y no compraste nada ni trabajaste. No. ¡Qué buen viaje de negocios! Me parecen unas buenas vacaciones. No fueron vacaciones, fui por trabajo. Y hablando de trabajo, de hecho voy a volver a hacerlo para que ustedes quieran levantarse y hacer lo mismo. Muy bien, ya voy, jefe. He estado de viaje con él, créeme. Esto suena como unas vacaciones.